Hello, nabonun nikho pha kahin peuve. Tunia hiche ka YouTube channel a hi thingnoi kapan lai thusim kahin sei ding ahin. Hiche masang chun amasapen in thingnoi a thina thei dinmun tamtah lah a, ahilouleh loi le pai tampi ana mollem ta. Hijongle Pathen in kahinkho in huhpeh a tunia hitobanga kathusim sut thei dinga eikoi a hatchungnung Pathen kathangvah in ahi. Chule anina in tutu dinmuna kanam sepai ho jouse kajanau salam kahin bol uvin ahi. 2002 a thingnoi kana che hin kalut dan hi ahoi behpon, insung kilungnopmona neocha khat jeh a chu thingnoi ana che kahin. 2002 thingnoi kache chun gam chu akikhel lheh in kei ding chun kidang tah thil ahin. Ajeh chu hiche lai chun, hiche Litan gam ho hi chai ahin. Huche lai chun Chahsat lang chu 2002 vel a chu hiti hin lampi ho jong ana hoi beh naipon, gammang ana soh nalai in. Hiti chun Guldu a pa aham in kei ding chun lung kikhelna, lung kidanna khat ahin. Chule agam chu vetnom kidang tahtah in kahen. Thingphung ho chu alen alen thei, hiti chun gammang ahin. Tangtel ho jong chu hiti kisei le, neo lai thun kisei le, khupi ti chang. Hitobang ho, jou gam gil mong mong ahin. Het jong het kha mai thei u ahin, Kol kamka, Mol kamka kiti lang khu ahin. Kol to border ti diam, Kol Burma to hin gamgi ahin. Hiche mun a chun eu che dai tham jeng u. Hita chu thal kikap jong le koima hung lou ding. Mi het pha nalou gam khat a chu kipuidoh a bol kitai kibol ahin. Training hi kihou a hin ahah a kichai tai kiti jong le kisei khel lou ding ahin. Hiti hin kahinkho hin achaina, achaina kahin toh peh in. Tamtah chu sei hih jong leng thingnoi jong hi ahahna, training hah hi, keiho a chu kichai dingin kagel in ahi. Hiti chun hilang Haiyang lang, hiche Kol kamka noi dunga chun training kana bol uvin. Hita chu genthei tah a kana bol u ahin training hi. Training a dinga hah kasah pen chu en iva kine lou, kei hi en neh hat kahin. In a en ineh lai a, ikhot a, isip ga tia khot ni tabang chu ikipe. Kam ni ding tabang khat hi kine a. Hia chu sun nilum lum a ikichom a, dingpi lhang a chu ki-eu nilum lum ahin. Kel chu kathoh jou pon. Ahivang chun lamkai ho chun bu chu dim a um ahi, nakigu diu ahi tin. Hiche bu gu jong chu training khat hi kit ahin. Hita chun kisugim in. Ahile, training kahin chai u hin, Molvailup hiti, Gova Camp ma khun kana um uvin. Gova Camp ka um u chu, kahung kigel in ahile, kei jong chu nam natong khat in kahung kigel in katha hung nomdoh in. Dan ahah lheh vang chun. A camp a ka um u jong chu tulai training ho sangin bon hah hita. Ha jong kihapao thei lou, itou jongle iba natou ham, iba mo tou tou nahim. Ilup jongle iba mo lup lup nahim. Kiti hiti chu elat tah um di chu hi jeng camp sunga jong chu training kichai ta jong chu hita chu kisugim nalai. Luchang nat ho chu kisei ngai lou, ajeh chu luchang nathaset jeh a na nahe tai kichom ding ahi a chu luchang nat ho chu kisei ngai lou. Kithoh dam tho ji. Hitabang chu hin kasuhmil thei lou khat chu. Gova Camp ka um u chun lou ahin thot uvin. Keiho hilang a pat a che sese chu atamjo kapat uvin. Hichun lou ahin thot u chu procaine penicillin, penicillin ana um nalai in. Hichu mi chu jat kikap chu ahin thot u khu syringe chu khat bou seh kaman u. Abul langa kisun ho chu nomdom chu. Achaina langa ho chu kapen u e. Hitichun training kachai uvin jong chun gam a ka um uvin. Hitichun thang le pel kakam uvin. Me en me lei, ipi lei kibol a, thing kihol a, ta chu gam a ana kium in, thingnoi mong mong um chan chu ana kitho in. Hitichun genthei tah in ana kium in, ahivang chun nam natong in kakigel e katina chu, alhangsung mi ngailutna kana chang uvin. Sun le hin, jan le duty chu camp sunga kipo hin, sun le hin, khat gamla diuva kipo mol chung langa. Lamkot a chu. Hilai chu kapohna uva chun, kavet jia le, IC ho. Ahilou, khomite hon, chang apoh jiuva, nungah gollhang ho, lampia kikai jiuva, lou jauva, chang apoh uva, na atoh ho chu kavet ji teng le, o, kei hi ka um lou va, hilai hi ka um lou va ahile hin. Hiche kanam mite ho hin hitia hi, na kitoh uva, cheng nom lou diu ahi ti chu kana gel in ahile, hatah chun kei le kei jong kana kitilkhou vin, katha nom in ahi. Ahile hitichun kana um uvin, chomkhat jouvin hiche lang, Saikul lang ti din tua hetthei khat a chu Sinai camp. Hilai te hung boi phat u hin, tilai chun camp jong ana kisa nai pon. Hitabang a chu ana boi phat uvin, ahung kikap to, thal ahung kichom phat u chun, hiche a wing kithopi ding chun tiuvin mi ahin lheng u le. A kei chu toh kaloipa khat in lheng doh uvin. Sei dinga chu ipi ti gel uva ahin lhen u ham chu kahepon. Ahivang chun, thi jong la khoh poi tai kisol hi jong le chun, ithei behseh jong kahilou, ajeh chu mi lungkhoh kahin, lamkai ho toh kinei jeng khat kahin. Chule, afel jep jep galmu nei ding jeh in tia in sol u hi jong le chun, Fel chu ka fel tho kit in. Hiti chun ka hung in ahile. Hilanga ka um chu dan le mol ho akikhel tan, khulanga chu mi Chahsat lhang ka um u chu, camp lailunga chu houin kisa, houin kikai a, hita chu gam a ki um a, khui ka phah di jong le, kum khat le khui phah na jong kisim thei a um chan dan chu. Hita chu gam noi a na ki um, mi mu jong le kikin lap lap, a gam mi kisuh tabang khat a um ahin. Hilanga chu khua hung ki um le, ei kimu thei talou, khulang dan toh kibang talou. Ahile hiti chun dan tamtah ahung kikhel in. Ahile, nam natong a kigel pa chu chomkhat jouvin ka lung ahung lhadai in ajeh chu ka sopi, ka nam sepai, ka loi ka pai a thi ho chu ka ven a thisan ho jong um nalai in. Kin ka kichat chu phat khat phat khat teng chule ka jam jiuvin. Ka jamna ka kichat ho jong eimi mama, kin kap di ka gon ho jong eimi mama, ti ho chu lunggel a hung um le, nom ka sa pon tuhin, nangho jal a, tua, i nam sepai te jal a Pathen ka thangvah na chu akituh tauvin tun, abeh beh in akihom kha uvin nom in aum tauvin, hilai khang chun akituh hih uvin. Hichu ho jong chu lungthoina kan nei tan, chule ka nu ma hung ka jing kei kit ahile. Insunga mi upa kihi jeh chun lamkai ho koma chun ahipoi. Mi upa jong akihi tan. Akihi in chule, sei dinga chu kum ni val jong hung kitong ahi tan. Kei hi kichol tange ti chu kana sei mun in. Ngah nomna kahin nei tan. Hichun, lamkai ho toh kahung kihou mat in. Chulai chun seibe kit ding chun. Lhang kichoi kiti Pu Michael Lunchan asa. Nampin welcome to home tia ilim diu ti khu lhisoh liuvin kana ngai in kana sa jin. Nampi te hon welcome to home tia ilim diu tia min kinem tah a la choi a. Ahivanga sunga keiho le keiho hita kana kidou chu nom mo kana san. Pathen koma taona kana mangin kei hi akhamin kaset hen hun vang hen. Thingnoi ka um lai in Bible kana simin taona kana mang jingin. Hichun thingnoi ka um lai hin mi kichatna muna duty. Min mi ni ni na pohna ho jong kachangin lungmong tah in taona kana songin taona kana kiman jin thingnoi a chun duty kachangin kana pu jin ipi ti pung 2 lang chu kiha ding ham. Mi khat chu pung 1 a kiha le mi ni teng chule pung 2 ha ding ahi jeh chun. Kabana jong thou lou ben kachangin kakipun pung 1 kapuna bana ho kathou jin. Jeh chu taona hi kana lungmon pin Bible kana kipu in. Hiti chun taona ho kana mang jin. Sahlang gam ka um u chun ga kisei be kit le. Guva camp ti vel ho bang chu jan chule. Mi gu ho chu round a hung kivei jin. Kang, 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 kang ati ji chu. Koima imu thei lou he. Ja chang ang chu ta chu. Thil ho ti dia mi phem. Mo chu lang jing u hin ahivang. Lai mun a jong chun kachangin duty kapu jin. Kalungmon pin Pathen hi. Hiti chun kahung um in. Eiuvin 2005. 2005 chun boina ima ahung, aum nai pon. Hiche boina aum ding phat chun ken jong hiche boina um masanga ngah di chu katup in. Hima chun kahung doh in, chomkhat jouvin ahung boi tan Saikul ho mo chu. 2005 a kan ngah ahin. Hiti chun, nam ngailutna kana nei in, nam ngailutna nei louva lut kahi in. Hita chu boina khat jeh a lut kahi vang chun, asunga chun nam ngailutna kan nei doh in. Asung mama chun nam ngailut louna, nam, iti sei dam, ngailutna jal mama in kan ngah kit in. Jeh chu, iti kisei le, tu dinmun tabang ana hile vang chun, ngah di ho jong kagel be lou mai thei in. Hiche lai chun ei le ei ni kidou vin, tua vang kapachatna sangpen kahin peuvin, chule avel vel in nakilungto jal uvin, nam sepai ho jouse chibai kahin bol uvin, salute kahin peuve. Chomkhat jouvin nam ngailu khat, thisan khat ana kinei tan. Hijou chun la kan sah kit le, aban ban chun ngah theina lampi ahung um in. Hiti chu kahin ngah ahin. Nam thingnoi mi kana pan laiya, ina hekha ho khat le ni jong chun kala sah ho. Thingnoi ka um a pat a la lunglut kahi dan ho chu ana hesoh uvin. Ka comment ho kavet le, WhatsApp, Facebook dunga in sei jong aum in. Thingnoi na um lai nala sah a lunglut ho ti ho a in houpi jong aum jin. Hitia chu thingnoi kana pan a, hitia chu kahin ngah ahin. Hichu kathusim chomcha kasei ahin, tuin kathingnoi thusim kahin sut toh lhonin, nam sepai te ho kahin tilkhou nom uvin, Pathen thua kaum nung hin, hitabanga Pathen thua kaum nung hin, nam sepai ahetthem lou jeh jong ti ding hin tin, khat toh jong lungnom mo tah in kana kihou kha in. Ajeh chu ken nam sepai te ho katilkhou nom u chu min, Pathen thua pat a, Pathen thua akimanchah teng le vang hin, ibehseh ding u, ajeh chu ama jong chu nam natong hi ahi tan ahi. Hichun thaldom ho bouseh chu nam natong hipouvin, keiho jong Pathen thua pan kalah uva, hitia chu nisa kaneh ho, aphalou ho jouse kalelhah uva, Pathen thua kakibul uva, insung kapoh ho jong, keiho jong nam natong kahi u ahin, mi khat chun kicheh tah a hinkho man teng le ama chu nam natong hi ahi. Ahi chu nam mite a dinga vetjui thei ahitan, ama jong nam natong ahi. Thal pu kiu kiu hilou ahi. Hitabanga chu nangho, keima na um u, genthei nathoh u keihon, nangho neh le chah dinga, abang le chang kadon u, abang le sum kadon u. Hitia chu ikithokhom diu ahi. Thingnoi ho jong hi, abang kom hin, iti ham, thal ho bang ahin sun ji teng le hin kitona um ji lou thu ahin, aum lou thei lou ahi. Ajeh chu amaho um lou jong le ti kaga gel ji le hithei lou ahi. Hia chu akhangpoh dol a chu thingnoi jong um lou kho ahin, hia chu aum tah ngal ahi jeh a chu amahon jong, neokhat nam sepai hon jong, hitabanga nam ngailutna jal a um nahiu toh lhon a Pathen thu nakhohsah diu ahi. Hichun Pathen thu khohsah ding ti hi, jan nila chun, Facebook khat a hin thil khat hung kithot in kavet a ahile, sepai hon Pakai Jesu cross a kikhetbehna chu apouvin, kilom tah in cross phunga, cross phunga ti chu manchah pumin hiti chun apouvin. Hijo chu kaga vet a ahile kathanoppi lheh in ahi. Chule, hitabanga chu Pathen thusei minthang ho, Billy Graham athi jong chun kavet le, nam sepai te hon alung chu jana neitah in apouvin ahi. Hitabang chun min Pathen ahin khohsah teng ahile hin anam khangtou ahi. Hichun eihon jong, nam sepai hon jong Pathen ikhohsah diu ahi. Ajeh a chu ikitilson kit nom nau, Bible chang khat kapansah nom na chun, Labu, Psalm number 44 chang 6, kihinsona din kathalpi jong kasongpon, kachemjam jong kasongpoi, loupina Pathen chang hen. David chu leng ahin, ahivang chun aman amanchah asongpon. Hilai a sei dinga chu manchah jong hotah ahi ding ahin, sepai asang asang anei hi ding ahin, hitabanga nam chunga vaihom ahin. Ahivangin lengpa chun asepai te jong asongpon, asakol te jong asongpon, achemjam jong asongpon. Hijeh chun ven, David chu ichan geiya hampha hitam, anam mite a dinga ichan a hampha hitam, ama kon jong hitabang chun anam lamkai thei dingu apeng kit in, ama kon in Solomon apeng kit in vannoiya miching pen ahung hin ahi. Ipi jeh ham itile, ama nam lamkai ahi a, ama thaldom ahi jeng vangin, aman athal asongpon, a Pathen asongin ahi. Hijeh a chu inam sepai te hon jong, hitia chu Pathen ison diu hi ikinepnau le ikitilkhounau hintin, chule kakipah mama jengin thingnoi kana um laiya, hitabanga maicham ana kibol lou le Pathen thu ana kikhohsah be lou ti ho kana pohnatna ho tun Pathen jalin akem akem a Pathen thu nakhohsah uvin, Pathen thun naum gam tauvin. Hiho jouse hi inam mite het a kipa thu kahin seinau ahin, chule nam mite lungmonna nahiuva, hitabanga nam mite khantouna thei, machalna thei nahi theina diuvin, Pathen in naumna cheh uva phattheina bouvin tin, hitichun nahon jong nam ngailutna jalin pontho tah in, kitah tah in, thal hin pu un lang, nanam mite ding hin gel jing uvin ti chu tilkhouna le, ahiloule keima thusim chomcha kahin seina hichan chu hihen lang, tuna hiche ka YouTube channel a kahoulim ngai ho jouse, Pathen in ibonchauva dingin, inam khantouna dingin phatthei eibohpeh tauhen, kakipah e.